Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол «Тыва энерго» компаниязының удуртулгазы-биле кышкы үеде Тывага энергия хандырылгазын түңнеп, ажылдакчыларга эки ажыл дээш өөрүп четтиргенин илереткен. 2015 чыл бүдүрүлгеге берге чылдарның бирээзи болган деп, ужуражылга үезинде Чазак Даргазы Шолбан Кара-оол демдеглээн. Самое главное, я пришёл сказать вам слова благодарности. Спасибо за зиму. Бо чылгы кыш биске эң-не берге эртти. Сооктарга азыр 50 градус чедип турду, чидириишкиннер база турган. Ынчалза-даа силерниң кызымаккайыңар-биле хүр-менди кышты эрттивис. Ынчангаш бүдүн коллективке четтиргеним илереттим. Москвага чугаалажыышкыннарның түңнелинде «Тыва энергону» камгалап алыр аргалыг болган. Чазак биле «Тыва энергонуң» демниг кады ажылдажылгазының ачызында кызырылдааны база болдурбаан. Энергода 5 чыл ажылдап турган. Сөөлгү 1 чыл ажыл иштинде строительно-монтажный участоктуң мастери болуп. Ажылывыс дээрге чаа линиялар, бо чаа микрорайоннарның чаа линияларын трансформатордан салып ажылдап чоруп турар бис. Башка шагның ам үезинде бир айда ийи катап аванс-биле ону зарплата основной болду. Ынча дээр, ам ажыл солун, чаа дооскан бо колдуу эрлер, оолдарның өөренип турар специальностьтары болуп кээр, кол специальность эжеге херек болуп турар. «Тыва энергонуң» аныяк специалистериниң бирээзи Аян Сат Өвүр кожууннуң Хандагайты ортумак школазының доозукчузу. Чажындан-на физика, математикага сундулуг турган, школа соонда электр инженери болурун күзеп турган. 2014 чылда Омск хоорайның күрүне университединиң техниктиг салбырын тергиин эки өөредилгелиг дооскан. Чазак Даргазының «Тыва энергону» бистиң республикага арттырарының дугайында айтырыгны шиитпирлээнин шын деп санаар мен. Ынчангаш «Тыва энерго» республикага турар болза, «Тыва энергоның» ажылы эки болгаш шынарлыг чоруур. Свет, энергия чокта сайзырал база чок боор. Ынчангаштың «Тыва энерго» турар болза, бистиң республика база сайзыраар. Эрткен чылга деңнээрге, «Тыва энерго» бүдүрүлгениң инвестиция программазы 9 миллион рубль өзүлделиг болган. Электри четкизинге коштунар хуусааны 392 хонукка чедир эвээжедириниң дугайында Чазак-биле дугуржулга ажылы чоруп турар. Бергедеп турар айтырыгларның бирээзи электр энергиязының хереглекчилериниң өөрези 1,3 миллиард рубль четкени болуп турар. Төлевир чыыр аргаларны эде тургузар талазы-биле эрге-чагырга чери дузаны көргүзеринге белен. Тываның Чазаа республиканың хөй ачы-дуза чедирилгелиг төвүнүң системазынче кирерин «Тыва энерго» бүдүрүлгезинге Шолбан Кара-оол сүмелээн. Ужуражылганың төнчүзүнде Тываның Баштыңы төлептиг ажылдакчыларга шаңнал-макталдарын тыпсып, өөрүп четтиргенин илереткен.